Ech begréissen iech häerzlech zréck op mengem Youtube Kanal. Haut geet natierlech erëm weider mam Lara Croft an zwar mam Tomb Raider 1 Remastered. Sou, gi mer mol an de Menü an dann haut ass déi Stadt Khamoon heescht et haut ne? Kënne mer mol gespannt sinn. Sou, okay. Gesäit e bësse wüste wüsteméisseg aus hei. Okay, kucken wir hei. Ja, so hu mer schon e bëssen ze déif erofgaangen, do hat mer net opgepasst. Okay, hei ass mam nächsten Hiewel. Okay. Okay, muss man da rauszéien, okay. Jetzt kommen wir schlecht weiter. Da muss man vill zéien an, an vill der Buttons Placken do zéien, so einfach mal so. Also, als hätte ich inzwischen puer Muckis hunn. So, okay. Ja, ich muss noch ein bisschen rauszéien hei, well mir mussen deen een, déi eng Plack op déi aner do schieben. Ech weis iech och, well ech mengen, dat ass best, gesäit een einfach, ass einfach schwéier ze erklären. Sou, gi mer nach déi Medipack, déi Medipacker sichen, bësse Munitioun. Okay, hu mer akasséiert. So, okay. Ja, lo muss mer déi eng Plack, also déi eng Bëtonsplack hei eriwwerzéien. Ech weess mol net, wéi een dat nennt, Bëtonsplack oder Bëtonszillen, keng Ahnung. Jedenfalls, si si jiddefalls schwéier, dat ass mol sécher, well d'Lara héiert ee gutt, wéi wéi et stöhnt, well se well et sech muss ustrengen. Sou, den heiten och eriwwerzéien. Mir mussen do hannen nämlech eriwwer. Dofir muss man déi eriwwerzéien. Yes, okay. Nach e bësse méi. Ja. Aber wir müssen se wierklech ganz bis ganz an hinner zéien. An dann no vun der anerer Säit enker drécken. Ja, sou natierlech net. Sou, okay. So, déi hat mal der richteger Plaz. An lo kënne mer hei weiderkommen. So, gesitt der schon do hannen déi Pharaos Statue. Gesäit impressionant aus, muss ech zwar soen, wierklech an elo wou d'Grafik besser ass, gesäit nach en Tick besser aus. Oh do kënnt schonn direkt en e Puma hei, eieiei, koum direkt hei um Eck geschoss, nach guer net gesinn. Se kommen ëmmer sou sou ganz schnell aus dem Nichts regelrecht kommen se dann, dann se do hunn eng vill Kraaft of, dat kann ech iech soen, Dir gesitt jo um Balken uewen. So, okay, nächsten Medipack. Wat méi, wat besser. Also wësst du, well lues wéi hei den Hues leeft. Wat man manner Medipacks hunn, well eis Iwwerliewungschancen ëmmer méi geréng ginn hei mat deene villen Déieren. Déi vill Géigner, déi mer hei ëmmer hunn. Dat ass schon net ze ënnerschätzen. So, okay. Erof. Ah. Okay, was du fir fir en Déier? Déier oder wat ass dat? Zombie oder keng Ahnung. Jedenfalls muss man mol schnellstméiglech hei lass ginn. So, okay. Zack, hat man erwëscht. Dann ass an 10.000 Stécker geflunn. So, okay. Ach, hei muss man och ewechzéien. Dat hu mer och séier gemaach. Wat man dann hannendrun, wat op eis waart hannendrun do. Ech hoffen net erëm méi Puma oder iergendeppes. Do gi mer mol do era kucken. D'éischt muss mer nach hei eriwwer, well esouwäit ech weess, war deemools e Schlëssel hei hannert der Statue. So, okay. Erop hei. Ja, hei ass de Schlëssel och, wéi gesot, dee mer dringend brauchen. Schlëssele brauch ee méi wéi genuch hei beim Tomb Raider. Du wëss well mëttlerweil wéi et leeft. Ouni Schlëssel geet hei guer näischt. Okay, hei eriwwer. So, hei mol. Ah, hei kënne mer de Schlëssel dra man. So, okay. Gewinnten Animatioun erëm, wann de Schlëssel do dran mécht. Dat sieht ëmmer witzeg aus iergendwéi. So, do maache mer d'Magnums hei, well net, datt erëm en Déier hei gelaf kënnt. Ah, ass nach Medipack, tiptop. All do rëm, déi mer och rëm gutt akasséiert. So, elo weider hei. An do kënnt erëm een, e Puma. Awer hei si mer Gott sei Dank an enger méi sécherer Positioun. Okay, wat hu mer hei nach? Ah, geet weider, okay. Wow, ach rëm ee Puma, den drëtte scho fir do. Dat sinn der wierklech vill hei. Ach, ech hat gemengt, deen hätt eppes fir eis, mee d'Déieren hunn ni eppes fir eis. Mee et hat grad esou geliicht bei den Aen. Hat ech geduecht, wier eppes. Ah, an de Krokodil dohannen. Erwësche mer dee vun hei? Nee, natierlech net. Muss mer erof. E kënnt zimmlech schnell, awer mir hunn en awer nach schnell erwëscht kritt. Déi Krokodiller stierwe méi schnell, ech weess net firwat, komesch zwar. Ass iech bestëmmt schonn opgefall. Déi aner Déieren, do muss een ëmmer esou oft drop schéissen. Sou, en klenge Schwammparcours. So, an Hiewel drécken, also ofzéien. So, okay. Musek mol. Okay. An do schon direkt erëm e Krokodil. Direkt als Schéissen hei. Zack, erwëscht. Okay. Ech mengen, hei muss mer och erëm de Fielsen hei iergendwou hindrécken. Ja, dat ass esou. Muss wahrscheinlech bis hanninner wieder man. Muss dat uewen do erop kënnen. Okay. Dommete Mann hei. Okay, gut. Okay, an wat ass hei? Näischt bis elo. Ginn wir hei erop kucken. Ah, en, en Hiewel. Nächsten Hiewel. Dee hu mer sech op. Okay, mee do sinn esou komesch Geräisch komm grad. Ech weess net, wat dat do war. Ah, okay, de Eutsch, de Sall, also den huet sech hei verännert, okay. Dat ass ëmmer krass, wann ee bedenkt, esou en Hiewel, wat dee kann ausmaachen hei. Verännert sech alles an der Welt, nëmme wéinst engem Hiewel, wat jo guer net geet, ne? Also an der Realitéit. Ah, hei komme mer net erop. Okay. So, muss man dee meng ech erëm. Ech meng, dee muss man net, dach, mir mussen on deen Anker drécken, dee feelt. Fir nach weider erop ze kommen. Okay. Muss man nach riwwer. Muss die wirklich bis ganz hanne wieder zéien, dat man do erop kommen. Okay, gut. Ah, do hannen ass et, okay. Muss bis ganz dohinner sprangen. Ech drécken enker virsiichtshalber den Anker no vir, well de Sprong ass awer wäit. Weess net, ob dat dann duergeet, ne? Ëmmer u sécher goen ass heiansdo méi sécher. Yes! An mir si weider hei. Rüsten mer mol direkt Magnums aus, well ech trauen der Saach net hei. Dat erëm iergendeen lauert do. Ja, das hätt ich geahnt. Du hast dich direkt. Ah, nee, du mich rufgeheizt. Oh, an Kraft, du nimm viel Kraft verloren hei grad. Dat ass natierlech net gutt. Well das, das net esou, wa mer wierklech mat Medipacks iwwerflutet ha géife ginn. Okay. Wo ass de lo? Ech krieg scho Panik, wann ech un deen denken. Well deen springt de ganz Zäit esou nervös duerch d'Géigend do, dat mécht e bal mat nervös. Okay, do uewen ass en, mee mir kréien en net richteg. Mir mussen dohinner. Leider muss mer dohinner. Der springt die ganze Zäit do. Okay, lo kënnt Dir schon. Ah. Brauchen direkt e grousst Medipack hei. An mir esou erofgefall. An Dir gesitt d'Kraaft, mir hunn extrem vill Kraaft ofgeholl kritt. Dat war natierlech iwwerhaapt net esou ausgemaach. Ja, do gesitt der, wat, wat ech ëmmer soen, Medipacks fläisseg sammelen, ne? Well elo gesäit een, wou mer hänken, ne? Hunn elo direkt e puer Medipacks schonn verbraucht hei. Esou, okay, muss mer nach enker eropgoen. Ah, déi lieft nach ëmmer. Dat ass natierlech net gutt. Hei vun hei treffe mer net. Mir mussen enker erop, leider. Und direkt nach e Medipack. Den nächsten. So, lad mer awer Gott sei Dank den ass futti gaang elo. So, nächsten Niewel, okay. Ah, do geet op. Okay. Da muss mer dee wahrscheinlech erëm drécken, datt mer weiderkommen. Ass oft esou gemaach, datt den ee Feels nom anere muss drécken, fir weiderzekommen. Ass bestëmmt schonn opgefall a mëttlerweil. Mir sinn awer schonn eng gutt Zäit schonn gaang mam Tomb Raider 1 elo. Ech mengen all ze vill wäerte mer och net méi hunn, dann komme mer zum Schluss lues lues. Mee dono geet natierlech mam Tomb Raider 2 weider. So, okay, direkt den Niewel hei. So, okay, du geht bei der Katze ënnen op. Okay. Hei nach gucken. Ah, nach Munition, okay, tipptopp. So, okay, neuer Ruf. Oh, Huet kuerz gestolpert do. An nach e Medipack. Oh Gott sei Dank hu mer dat nach ee fonnt. Dat hat mer elo zimlech vill verbraucht. Okay, tipptopp. An Anker, allez. Nahkampfmunition. Da kann man do gutt gebrauchen, well et sinn awer zimmlech vill Géigner, déi mer hei hunn. So, awer hei riwwer. Yes, oh, dat war knapps. Ui. Nix Munitioun. Do ass nach iergendwou en Déier. Ah, do, nach e Krokodil. Den zweeten. So, okay. Oh la la, do koum direkt e Kugel raus do. Gott sei Dank si mer net erofgesprongen, well soss wäre mer elo platt wéi Su. Okay, gutt. Hu mer d'Kaz hei erof elo. Geet mer e bësse riwwer hei, soss ass e bëssen déif dee Sprong. Okay, tipptopp. E bëssen. Munitioun. Okay. Schön dadurch. Was war da, war das hei? Ah, mun nach en Hiewel direkt. Okay, tipptopp. An déi nächst Klapp geht op. Oh, do gesäit e grad net. Okay. Den nächsten, nächste Puma hei. Wieso ass mol nëmmen een? Oder ass do nach een? Ah, da ass nach een do. Okay, den zweeten hat mer och. Hoffen, dat war et awer elo. Ziemlich vill Pumas hei. Okay. An, an nach zwee Stéck mateneen. Okay, krass. Ah, dat sinn wierklech vill Pumaen hei. Déi hunn eng mega vill Kraaft of. Gesitt der dat? Ei, dat ass wierklech. Hire Krallen do hunn hunn engem scho ganz vill Kraaft do, also muss ech wierklech soen. Medipack, Gott sei Dank. Okay. Weiter. Hei rüber. Hei ass och nach eng Dier. Ech hunn komisch, datt déi net opgeet. Normalerweis ginn Dieren ëmmer op. Also se ginn net automatesch op, mee meeschtens wann drécks den Hiewel iergendwou an da geet d'Dier op, ne? Hei war dat awer no nach net esou. Wat ass hei nach? Ech kucke mol hei mech enker ëm. Vläicht hunn ech iergendeppes nach vergiess. Ja, dran ass nach mol nach Munitioun. Déi kënne mer wéinstens nach akasséieren. Okay. Top. Ah, do kënnt nach een Puma. Nee, nach zwee Stéck souguer. Dat ass net ze gleewen. Also wierklech eng richteg Puma-Höhle. Alles voll mat deenen. Gutt, datt mer eis sécher Entfernung kënne schéissen, well do ënne wiere mer Hackfleisch, denken ech. Okay. Ah, hei ass déi elo opgaangen. Okay, wéi ass déi opgaangen? Komesch, mir hat keen Hiewel gedréckt. Egal, das ist nach ein Medipack geklemmt. Okay. So, gehen wir mal hei rüber. Lues, virsichteg, ëmmer lues. So, do schéngt näischt méi ze sinn, dat misst mer alles hunn. Da gi mer mol hei nach. Okay, dann geet awer zimmlech wäit. Ui, an do kënnt nach esou een, esou en Ungeheuer, esou e Monster oder keng Ahnung. Oh, direkt e Medipack brauche mer. Ui, ui. Ah, den ass mega vill Kraaft of. Ah, guck, gesitt Iech dat dunn un. Also, das ist ultra, wat mer do Kraaft verléieren. Das ass wierklech scho krass. So, hei rüber. So, okay. So, okay. Wat ass erhöhen nach? Hei ist nach e Schlüssel. Gott sei Dank. Endlech. Sou, et hei war meng neisten Episod vum Tomb Raider 1 Remastered. Wann iech d'Folg gefallen huet, dann gitt mer wann ech giff e Like oder wat mech natierlech mega géif freeën, wann der mech gifft abonnéieren. An jo, mir huet mega vill Spaass gemaach. Mir gesinn eis bis nächst Kéier, ne? Ciao ciao.